Bazalwane. Amen. Hallelujah. Ndithathe ithuba ndibulisa utata nomama ngicela sihlale phansi bazalwane. Bengekho phakathi kwethu ngicela sibabethele izandla ezikhulu. Hallelujah. Ndibulisa otata bonke, ndibulisa omama bonke. I-youth na Sunday school ngegama elihle lenkosi Yesu Kristu. Amen. Hallelujah. Nibaninzi. Olapha nibaninzi nyani. Amen. We thank God ke ngelithuba liyothusa noko sifane sifumane esitichini hayi kwi-conference. Amen. So xa uzodwa shumayela kwi-conference into ethusayo. Amen. Noko bakhona bagcotywa bakaThixo oyuqonda bayi asekuthiwa conference noko it's another level. Amen. But ke siyathemba ukuba uThixo okwasinike kona sizokwabelana ngako sifunde nto. Amen. Hallelujah. Ndikhala ucula qha ndazi uba ndicula iculo elithini. Amen. Ujogi ngathi yandikrem uthi kanye nawe. Wawubonani kimi Nkosi ukundithanda kangaka. Wawubonani kimi Nkosi ukuba ubundithanda kangaka. Oh Jesu ngiya akutha Jesu wami. Oh Jesu ngiya kuthanda yandisenjalutha ndolwa nifumene. Yeah, bese nikremile. Hallelujah. Ladla ngoculwa ngapha ndike ndayohlala khona kwesikamshuluzi enkandla. Amen. Ndinguluthando Prince Dlelanga. Amen. I think na Facebook ukubhale kanjalo. So li-public igama lami. So andazi ke noba kuyathuthumba ukubizwa kwalo. But ke ndingumntwana kaThixo njengoba sesitshila utata uZibi. Ya tata uZibi iminyaka iyahamba. I think it was 2006, not 2020. It was 2006 back then. Amen. Namke ngokuzalwa ndizalwa kwidolophu enhle kakhulu Eastern Cape. Amen. Enegama nje lingaqhelekanga lesingezi ayobhizana ayolusikisiki. Amen. Dolophu nje negama eliunique ithathu G. It's a Flagstaff. So
xa ulitsho igama lakhona bathi iphi ise-Free State le ndawo usuka kuyo ndithi ndisuka apha e-Eastern Cape kuthiwa yi-Flagstaff. Nanilifumene njani eli gama? Ndiyabona uba ke kudala impucuko yafika kulaa ndawo yethu. Amen. Ndiyazalwa ke kwikhaya lakwaDlelanga. Ndifike apha ke nyhani nge-2006 ndaye ndasiswa. Andazi ke abanye abantu bazufa. Ndasiselwa uMama Limba. Then 2006 ndandizofunda ke amabanga aphakemeyo high school. So ndandizofunda high school then ke ngoku ndazohlala kwaMama Limba 2006. Sikhula ke sikhuliswa ngugogo. I think she's turning 90 this year. Sikhuliswa nguye ke Zionist. Amen. Then ke sikhulele ecaweni ke icawe siyayazi but imikhuba bisiqalile. I was 16 years back then. Amen. Yofunda ugrade 10 kwisikolo esilapha kwidolophu yaseBizana. But kwingingqi ekuthiwa kuse-Redoubt. Yabo into yam nesingisi so ke ndifunde phaya ke kwiLantuka. Ndifunde ke apha eNongeke Senior Secondary School from 2006, 7, 8. Sasiqala ke kwa-standard 8 ugrade 10 ngalamagama amatsha. Amen. But ke eyona nto ebalulekileyo kukuba ndiyambulela kakhulu kuThixo kuba mna ndandisuke ndizofunda i-high school but ke ngondafika uMama Limba uyibambe ke ungumama waseWesile uphinde abe ngumama wase-CFA ngoba emzini kukhonzwa eWesile. So inkonzo katata iWesile. So yakhe le. Amen. So umbaqambini. Amen. So kufuneka ke ngokanye uzawuqala kule aphinda aye ngapha eWesile. Ukhonza kabini. Amen. But ke I don't know ba zasiye kodwa eWesile zandikhumbula nolunye usuku sisiya shem. Wayedla ngosithatha ke eLantuka icawe lena yayingakabi nandawo khonsela. Sakhonzela e-library phaa ePort Edward. So ke sasiya ke e-library qonba hayi uyashumayela lo tata walapha. Kaloku siqhelile ecaweni siyayazi sono thina ecaweni ba udla inyama yakho uthi ayibona ngisho. Ngoku ingathi iqatsela lento yalapha. Kaloku sikhule sikhonza musi siyayazi into ba zintoni ezenza umoya ungasebenzi ebandleni. Amen. So ke ngoku hayi ke shem hayi ndaguquka nam ndamamkela uYesu. Amen. Ndangumntwana kaThixo. Hallelujah. So ke ndiyayibulela kaloo nto kakhulu empilweni yam. Sukela ngoko ke ndaba ngowakwaMalimba kuba ndisengowakhona nangoku. Amen. uThixo wandinceda ke ndaya ke nase-university shem. Hallelujah. I think 2009 ukuhamba kwam ndaya kulaa mhlaba andiyazi nam into nesilungu nje because ndaya e-Alice. Ndawufunda e-Alice e-University of Fort Hare. Amen. So ke ndihleli kakhulu ke phaya oMels noMels ufike seniphuma bafike seniphumile. Amen. I think ndahlala for 5 years phaya. Hayi ngoba ndandifeyila abazalwane ndandihleli ndifunda ndazifunda izinto I think ndafunda into zade zantathu pha.
Ndaphuma ke 2013, that was my last year effort. Hayi ke ndithi mandibalise nje. So ke uba ndivelaphi. So ke 2014 shem ndafumana itorho kwesinye isikolo kuthiwa yiChief Dumini apha eBizana. Ndasebenza inyanga enye. Ndafumana elinye itorho le ke ngoku eNkandla. Ukuya kwam eNkandla ke ndandiye kwi-substitute post. Ndandifonelwe ngomnye uMiss esasinaye esikolweni. So babeqeshwe bona babenethamsanqa lokufumana le basari kuthiwa ngufunza. So ke ngobathathwa bona bave baqeshwa immediately. So uyandifonela, kukhona uMiss ongaphilanga apha. So ubuya interested. Ndiqomba ndiyana le Nkandla engqondweni nami ngicimba okanye indawo la udlula nje apha eDurban ufike. Amen. Hayi ndiqonda hayi makhe ndiye. Hayi shem ndayofika. Qha ke engqondweni nami ndixela uba ndizawufika thathi ndibuye because ndixela uba hayi ndizawudlula nje apha eDurban okanye andibuzanga noba kude kangakanani. But lude uhambo luye eNkandla. Umuntu wasuka apha ngo-10 eDurban wafika ngobani ngo-2. Kukude eNkandla. Amen. So kunyanzelekile ngoba bengaziplananga uba ndizolalisa. Ndaphinde zandifika esikolweni ndadibana noprincipal edolophini ndingakafika apho bendiya khona. Hayi wabesithi uziphethe ngathi awuphathanga nto nje ndiphethe ifayili nje nezesitifiketi. Ndithi hayi kaloku bendizixela uba ndiyagoduka. Wava wathi hayi ngeke besafika esikolweni ngoku. Shiya izinto zakho goduka. Amen. But uThixo ngenceba yakhe kwelo xesha bengaqeshwa nyani, kuqeshwa nje abantwana bakafunza shem. Ndafumana ke lo substitute post ka 3 months. Extend ukugula kwanyukela. Amen. So ukuthi kaloku kuthiwa all things works for all things. So ukugula kwakhe kwandinceda kwandifaka kwi-system. Uba wayengagulanga ndandingeke ndingene kwi-system. So zonke izinto zisebenzela ukulunga. Amen. So ndangena ke ndasebenza 6 months yaphela ke contract shem waphila umuntu wabantu. Amen. So ndabuya ke, that was 2015 unyaka waqala baphinda abantu emsebenzini as usual. Omahlale nabahlala. Amen. But I remember it was the 29th of January. Ndafumana call from eNkandla kwesinye isikolo ke ngoku. Wafona uprincipal, hayi ndinguprincipal esikolweni esithile sifumene igama lakho kwilisti yelanto kwakubantu abasisystem kuthiwe maqale eqasha abantu bekwisystem before uqasha abantu bakafunza. Siyakufuna. Ndathi hayi ndikhona. Amen. So ndaba ke ndiyafumana umsebenzi eNkandla from 2015, 16, 17, 18 ndihlele eNkandla 19. Amen. So ke 2016, yes 2016 ndabona. Amen. 2016 ndambalisela utata uba ingathi ndiyabona ngoku. Amen. It was in 2016 ndaproposa 2017 ndatshata ngo-2018. It's a long process, ne? 3 years. So ke
Shem usisi wazange nisokolisa hayi Jogi wow vele wathi amen amen. So ke ndachata ke 2018 kubhizi ke kwakhiwa lecawe ngokusiproposayo kusezi structure kubi apha amen. Kodwa sachatela kule holo seyakhiwa ngo2018. So ke ndiyambulela kuThixo nangalo sisi endachata naye since 2018 sesina 7 years ngoku sitshatile iminyaka ile nto ndithi ke so ke sabuya ke uThixo wenza icebo lakhe ke njengoba wayesile enkandla sabuya ngo2019 yeah 2019 sabuya ndafumana i-promotion post eBukazi Flagstaff ndabuyela ekhaya amen. Then 2020 kwezi siphithiphithi ke zalecawe kwezi senzimane ngoku apha kuthiwa kuthenga i-res I think akuba ko-2019 2018 kuthiwa kuthenga indlu esiqomayo ndiyancongola ke nonkosi ndithi yho hayi inoba yofuna noko abantu benyani thina asiqualify no-qualify uba singade kuthiwa utata umfundisi sifuna abantu i-joint bond qoba yabona ke le ithethwa phaa hayi mna ndingumkhuhlana nje amen. But into endifuna ubulela ngayo into ethi kuloo nto sagcina nathi esifonela uMathe sithi khani ke niyicinge nina le sithi hey Mathe hayi vesayibona izinkwenkwezi ikude kakhulu uba singathi sibe yiphathi yaloo nto athi hayi khake nifake izinto zenu safaka into yandisurprise kuba hayibo kuthiwa ndiqualify for imali engaka naba nami ndingathenga umzi edolophini so sayiphathi ke joint bond ye-res le cawe then of which end up icawe izawuthi deductor kumntu oyi-1 amen. But into endiyibulela into ethi after that yasenza sabona uba hayi mani make si-aplaye nathi sike sijonge uba ngeke side silifumane noba lixhobongwana ke sizohlala nathi apha esilungwini amen. So ke ndiyambulela kakhulu kuThixo in 2020 sabona indlu ke ngoku i-advertisiwe ecabe iyathengisa apha eLeisure Bay. Hayi sanomdla hayi sam-approach utate waye-advertisile hayi kwacaba hayi uThixo emhle nabantu abasebenzisayo uba bathethe naye hayi kwacaba hayi ngeke ingathi singayifaki ilaa nto i-offer to purchase amen. So hayi ke safaka shem siqonda uba hayi kona asinathemba amen. But we really thank God because kwafika i-COVID 2020 it was 2020 fika i-COVID sisafake ne-offer to purchase yasi-approve shem ibhenki sayifumana i-loan. So sakwazi ukulantuka but ke into edilela into yobana le ndlu siyithengayo yindlu kaDu Plessis. uDu Plessis wayithenga kuMark eyithenge kuMark nje zabazenza i-transfer uMark uswelekile uDu Plessis uswelekile so ithengiswa ngabantwana bakaDu Plessis. So we had to uba kufuneka indlu transfer from uMark to Du Plessis, from Du Plessis to Dlelanga amen. It was a long process which took a year. So I think 2020 waphela sasilantuke from June 2020 2021 wabetha yazo approve 15 December 2021 after a year and 6 months 1.5. So yatsho ke ngoku saba sifumana it was a miracle to us. We still don't believe uba sayifumana amen.
So ke ndibulela uThixo ke ngokuba kule cawe, because izinto ezo engeke sibe endithi xa ndizijonga mna ne-background yam ndizibone uba bezingeke ndibe nazo. So ke ndiyabulela uThixo ukunditshanela ukuba ndizofika, then ndimamkele uYesu ayincede impilo yam. Amen. So ke ndiyambulela kakhulu uThixo. Noma Mdlelanga Shem, ndiyambona umane uba stressed usisi uba udala engasebenzi. Hayi, uzosebenza wena when times is right. uThixo will open an opportunity xa ithuba. But into endiyibulela kakhulu, ndibulela ubuncedile kakhulu for this past 7 years sendikhulisela abantwana. Amen. So udlala indima enkulu. Ke ndisho ngithi uyazi imithandazo, uthandaza imithandazo etshayisana, uthanda uyazi ba, because ngoku udlala indima enkulu. Abantwana abasafunda esikolweni, bafunda ekhaya. Kodwa bendicinga Thixo lento ezi homeworks zingaka, at least xa ebuya uyazihenglisha ezi homeworks, azenze zininzi. Amen. So ke she's a blessing to me. Ndiyambulela kakhulu uThixo ngaye ne-character yakhe nokundisapota kule journey. Amen. So ke uyenze laa ndlu yaba likhaya lesihlala kuyo. So ndiyambulela kakhulu uThixo ke, ndiyambulela kakhulu utata nomama nge-role abayidlalile empilweni yam. They have played a big role kunintsi. Amen. So bayishapile impilo yam. So what I'm trying to say into ethi ndiyarhalela u-encourage abantwana abancinane uba xa ufumana ithuba loba ngumntwana, yiba ngumntwana and uyidlale indima yoba ngumntwana, woneliseke kule ndawo yoba ngumntwana. Abantu bane-tendency yovele bathi yo hayi ukhulele ezihlobeni, bathi into ezinegative, kanti iproblem nguwe lo ufuna utreatwa special, ungafuni uba ngumntwana, ubehave, u-expect into yoba xa u-wrong uzawulungiswa. Amen. Kube ngathi ngoxa kulungiswe wena kungoba awuzalwe ekhapha. Amen. So ke iba ngumntwana, yenza izinto zoba ngumntwana ukhule. Amen. So ke xa uye esikolweni, iya esikolweni uyele lento uyele esikolweni, ufunde upase. Amen. Udlule kweyasesikolweni. So ndiyambulela kakhulu uThixo ngabazalwane. Uyabona lento, you are a family, you are shaping us ekutheni niyasinceda bazalwane. Kunintsi izinto enisipha zona nenisixhasa ngazo siyifamily yakwaDlelanga. So siyabulela kakhulu, uthando lwenu luyamangalisa. Amen. Uyuphala ba uyuthi xa uhleli ujonga izinto kwayento unazo, ubona Nkosi yam, xa ubona le ubona usibanibani, xa ubheka ngapha ubona usibanibani, xa ujonga, because luthando enulibonakalisayo. Amen. So ke umntu ke ngumntu ngabantu. Amen. So ke we thank you kakhulu siyifamily yakwaDlelanga. Ndithe ke ngale nkonzo yePasika makhe ndithi gqaba so that undazi uba ndingubani. Sihleze nam ndawuhla apha sele ndinabakhaya. Amen. So ke bazalwane, ndicela siye elizwini likaThixo. Ithi i-theme, living a life governed by godly values. Yabona ke xa kukhona i-theme uthi umshumayeli othethayo uba Nkosi yam ingathi wagqiba bonke la besendithahlele enhliziyweni. Amen. Uthe ubrother Mantanga xa ethatha la part yogqibela izolo, ndithi oh Nkosi yam uyibone kanjani? Yazi ndithe nam xa ndiyijonga laa nto kanti, hey, train yourself to be godly.
yahlala enhliziyweni ngoku naye nontata uzibe ekseni ngoku ndithi hayi ke shokuthi inkosi umoya ubonile. Amen. Akho nto eninzi ke bazalwane endizothetha ngayo kakhulu except uku-emphasize kwizinto utata azifundisayo. Basically ndirhalela ukuthetha nge-values okanye nge-God standard ekuyi-love and holiness. Amen. Ndirhala ndithethe nje just nge-values andithi kuthiwa living a life governed by godly values. So ndirhala ukuthetha ngezi values, uThixo oluthando, then not mna kodwa uThixo yabo. Then ndikhalela ke sizofunda izwi lenkosi. I think ke uDeuteronomy 6:6 sengayi anthem yalapha ecaweni. Amen. Ndikhalela sifunde yena, then ubeke umnwe kuMatthew 22 u37 yaku 40. Ndizothetha about uthando, ndizothetha ngothando as values. Amen. Then ke kukhona utata into ebeke wayithetha recently ethetha about the practicality and biblical way of loving other believers, okanye uba sithandane singabazalwane. Amen. Uba singabazalwane kule nto ye-values, utata uMantange bethe phezolo kune-constitution eSouth Africa wakota kuba ithi wonke umuntu unelungelo lokuphila, yabona, those rights ezikwilanto kweziphaya kwi-constitution. Amen. Wathi ke nalapha kuThixo kune-values. Amen. So ndirhalela ke sithethe inge-value eluthando okanye i-standard uThixo asibekileyo soba sithandane singabazalwane. Amen. But I know ilizwe line interpretation yothando. Amen. Ekufuneka ke ngoku sikwazi into yobana xa sithetha ngothando kwi-context yobuzalwane ingehluka uthando olukwi-context yabantu basemhlabeni. Amen. So uzofumanisa uba uthando lwasemhlabeni lu-reciprocal, transactional. Uthando lu-based on uba uze nantoni, mna ndiza nantoni. Amen. That is uthando lwabantu. Bathanda ngoba, amen, bathanda ngoba ubani wandenzela ukuthi ndimthanda, okanye yindlela a-reacta ngayo kum, then ndimenze ngolonto ndimthande. Amen. Then ndicela sifunde ke kwincwadi yeDeuteronomy I think sophela ku verse 8 verse 6. okanye khawuqale nje just a bit. All right, 6. Okay. Lamazwi ndikuwisela umthetho ngawo namhlanje. Amen. Aze abe senhlizweni yakho. Uze uwatsolise koonyana bakho, uthethe ngawo ekuhlaleni kwakho, endlwini yakho, nasekuhambeni kwakho ngendlela, nasekulaleni kwakho, nasekuvukeni kwakho. Verse 5. Verse 5. Sorry tana ngicela verse 5. Okay. Uze umthande uYehova uThixo wakho ngenhliziyo yakho yonke. Okay. Nangomphefumulo wakho wonke, Yes. nangamandla akho onke. Okay. Okay, ingxaki ngokuvela sesithi lamazwi ngoku asiwafumananga uba ibethini lamazwi
Amen. So lamazwi ekuthiwa wabophelele abelibhengele uwafake ebunzi uthethe ngawo ekuhlaleni uthethe ngawo kusapho lwakho athi lamazwi love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength. Amen. So umthanda uThixo ngezinto phaya ezintathu. Amen. Umthanda ngenhliziyo yakho, umthande uThixo ngomphefumulo wakho, umthande uThixo ngamandla akho. Amen. And lamazwi la ngamazwi emakahlale ehleli okokuba uThixo kufanele every day ndimthande. Amen. So yenye yezinto ezizivalue xa uthe utata uzibi kufuneka sizitraine ne. So kufuneka sizitraine ukumthanda uThixo, ukumthanda uThixo umthande ngenhliziyo yakho yonke, meaning that makungabikho nto oyithanda ukodlula uThixo ngenhliziyo yakho. Amen. So when you have someone special, makazazi ba nobu special kodwa akathandwa ngaphezulu kaThixo. Amen. Yeah. So uthando lwakhe makavela lwazi nje uba inhliziyo yakho ithanda uThixo yonke. Then yena ufumana nje akafumani into. Amen. Ungase ufumana kube ngumakhelwane. Kona uthanda uThixo ngenhliziyo yakho yonke. So it can go and with all your soul, with all your soul, ngomphefumulo wakho. Amen. So umthande wayekwathi utata isoul ithi intoni? Will, mind. Kaloku class ka JJ nje lena. Emotions. Will, mind, emotions. Amen. So which means ne emotions zakho makwezi emotions as godly. Amen. Ezibonisa ukumthanda uThixo. Amen. Intando yakho mayiphele kungabi kucula ukuthi ithi nalo wecula intando yami makuphele kwami ndifune wena. Amen. So makungabi kukucula kodwa makubonakala uba intando yakho akuseyo ntando yakho ephilayo kuwe kodwa intando kaThixo omthandayo. Amen. So ngengqondo yakho iphela. Amen. Ingqondo yakho mayigcwale kukuthanda uThixo, meaning that mayigcwale lilizwi likaThixo. Amen. And izothi ke ngo with all your strength, with all your strength. Amandla akho. Amandla abantu abathanda utywala bawachithela etywaleni. Amen. Kaloku amandla akho musi sometimes sireferisha into yobana andithi uyosebenza wonke umuntu uvuka ekuseni osebenza and then abhatalelwe amandla akhe. Amen. Xa ufumana umsebenzi kubhatalwa your labor ngamandla akho unike wena uthengisa ngamandla. Amen. So la amandla ke ngoku ufuneka uwachithele phi? uThixo omthandayo. Amen. So if ukuthiwa yo hayi ngathi uyaphela sisile ca okwangena kule cawa awusasikhuphi nokusikhupha uthi hayi ingxaki sendimthanda uThixo ngonangamandla ndayeka ngoku ukuthanda nina nangamandla am.
Amen. So nina ngase nifumane itshintshe kodwa ndithanda uThixo ngamandla onke. Amen. Kuthiwe yo hayi akasazoyanga yena okwangena kule Christian family. Inxa wafika eChristian family kwathi athanda uThixo ngamandla akho. Then ke ngoku amandla akho onke, it can also be your physical strength. Amen. Ukuba usebenzele uThixo, umsebenzela ngamandla akho. Andithi asikufumani wena amandla akho uthengise ngawo kumqeshi. So asikufumani ukuba uzosebenza ngawo ecaweni. Iyavakala bazalwane? Udlelanga uthengisa amandla akhe ku-Department of Education. Then akafumaneki ukuze azosebenzisa amandla aphi ecaweni. Akafumaneki emthatha xa wakhiwa islab because une holiday classes. Then ke ngokufanele ke ngokuna amandla la wathengisileyo abuya azobhatala ngawo. Amen. So ubuyisa amandla la utheni wathengise kumqeshi. Hallelujah. So kuthiwa ngothanda uThixo, ndifuna sithethe ngothando. Amen. Then ke ngokuthiwa lamazwi la I think is the same. Ungasosivulele no Matthew 22 verse 37 enzela ba afake nomakhelwane. So uthanda uThixo ngantoni? Ngenhliziyo yakho yonke. Amen. So inhliziyo ke izoba zingceba xa ufaka bonke abantu. Khona utata wakwayithetha appropriating relationships. Ethetha into yobana kukho uYesu wayilandelwa zizihlwele. But uYesu wayenabafundi ababe close beyi-12. Aphinda athi uYesu kule 12 eyayi close abe na 3. Aphinde kule 3 uYesu abe nomfundi awayemthanda. Amen. So which means uYesu kukhona izinto azixelela agabalala abafundi bakhe, but kube khona azithetha ne3, kube khona azithetha nomfundi wakhe oyi-1. So shukuthi pha kwi-Holy of Holies kungena uJohn kuphela. Amen. Then ke ngoku apha nje kwi-inner court kukhona uPeter no James no John. Then kwi-outer court ke kukho no Judas. Amen. So bakhona bona qha ba-appropriate uba kufuneka xa kungenwa ngapha kungena bani ngapha ngaphandle ngobani. Amen. So sithi ke ngokuna uthanda uThixo ke ngenhliziyo yakho yonke. Amen. Then umthanda uThixo with your soul. Umthanda uThixo. Then ke uthi phaya ulandu okay apha kukhona ezitshepo zazimhlupha uYesu. Zazithanda kumphikisa. Kwakhona igroups eziyi-2. Kukhona abaSadusi, kukhona abaFarisi. And then as group ziyi-2 zinelantuka, zine argument ezinayo. I-argument yazo Thixo oncede ndingaziconfuse. But ezi kuthiwa ngabaSadusi ingathi zazingabhelieve kulento yovuko lwabafileyo. Then ke ngoku ezina noko ziyayikholelwa leyo vuko lwabafileyo ezi zingabaFarisi. But ke ngoku ingxaki yabaFarisi noxa beziqonda izibhalo ezi abazenzi. That's the problem. So now uYesu was arguing ne-Sadducees. Caba ke ngoku uYesu uthethe nabaSadusi. Well, I think if I'm not mistaken ngasentla
kukhona andazi noba kule ndawo na apho kufika abasadusi babuza ba nansi indoda ibinenkosikazi then yavele yakhawuleza yabhubha engakafumani inyana. Ngokwendlela ke yamaJuda kwakuye kufuneka into yobana ubrother olandela lo makamtshate lo sisi. Amen. Amtshate enzela uba amzalele unyana, then ke kuzothiwa ngunyana lo walo waswelekileyo. Yile nto kuthiwa emampondweni kungeno. Amen. Then but ke ingathi phayana tata uZiba andiqondi uba umntu wayemngeneni unkosikazi wakhe, wayetshata naye kuba engenayo unkosikazi. Amampondo ngokuvela uPaul uba ayayibo unonkosikazi wakhe kodwa kuthi ungenile ngapha. Amen. Now lithi ke ngokwibali babalisi uba nolandelayo wasweleka, bathi ke ngokuna uba lukhona uvuko olu lo mfazi uzoba ngokabani xa kuvukwa pha. Abacalisela uba uYesu hayi mani xa sekuvukiwe ngapha ayizibasa bakho lento yoba ungacingi uba mama uDlelanga xa sesivukile ngapha kuba saqhubeka umtshato. Umtshato nje yi-arrangement yalapha, otherwise ngapha ayikho lento yomtshato. Amen. Now bevile ngokwabaFarisi uba hayi ingathi abaSadusi bohlule ubachithile. Amen. Now bayabuza ke ngokuba mfundisi ngowuphi kanye wona mthetho omkhulu kumthetho kaMoses? Uthi kule mithetho uMoses owasinika yona singamaJuda, then ngowuphi umthetho omkhulu? Uthi ke ngokuYesu nanku umthetho omkhulu. Uyaphendula, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your, you know by happy version ezothi strength njengale. Wathi uYesu kuye uze uyithande inkosi uThixo wakho ngenhliziyo yakho iphela, nangomphefumulo wakho uphela, nangengqondo yakho iphela. Amen. So uYesu uendosa lamazwi ebethethwe phi pha kuDeuteronomy uba sisaqhubeka nangawo even in the new covenant uba uThixo lona eyona nto ayiexpectileyo kuthi ivalue lena ekufuneka si-embrace as abazalwane yoba simthande. Amen. Usinikeze into yobana simthande. Jesus said to him, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. Amen. Mthande uThixo, mthande. Amen. Cela uqhubeke ke owesibini umthetho. Uthi Lord, this is the first and the great commandment. Amen. Khona utata le nto bekwayifundisa recently ethetha about a great commission, great love, and great passion. Amen. So kuthiwa ngona mthetho otheni lo omkhulu lo uthanda uThixo. Amen. Ngenhliziyo yakho yonke, ngengqondo yakho, nangomphefumulo wakho. Then owesibini uthini? Thanda bani? Umthanda kanjani makhelwane? Unzima ke lo mthetho kamakhelwane. Ulula xa utsho but unzima xa kuthiwa wenze practical. Amen. Xa kuthiwa thanda umakhelwane, kuthiwa uthando onalo kuwe malube equal ngendlela othanda ngayo bani? Ithini le nto? Ithi wena xa uthanda into bapha kwakho ulala udlile, awukwazi ukumbukela umakhelwane alale. Amen. Ithi le nto kaloku kuthiwa mthande ngale ndlela ozithanda ngayo, uthando olubonisa kumakhelwane mayibe lolo olubonisa
kuwe. Uba wena uthi hayi mna ndingumuntu othanda ukuzikhupha. Amen. Hayi ngihlalo ke ndiyophumla ntini ndizikhuphe. Shukuthi na ungakumthanda umakhelwane ngoba na uthini uthi makhelwane make sithini. Kaloku ubonisa uthando uthi hayi makhelwane ndifuna ke ndikukhuphe man. Ndizive ndizithanda uba ndingazikhupha. Qha kuba kuthiwa mandithande nawe mandike ndikuthande nawe. Amen. Ngoba ndithini ndizikhuphe. Wena indlela ozithanda ngayo kuba abantwana bakho babe right musi. Babe shushu njengoba kwena ubusika. Babe nesihlangu. Andithi indlela ozithanda ngayo leba ngeke kaloku. Ngeke kwazeke kuba abantu abami kule winter. So kusho ukuthi nabakamakhelwane xoba bona behamba ngenyawo ubuyamthanda nyani umakhelwane ngale ndlela ozithanda ngayo. Uba nyani umakhelwane umthanda ngale ndlela otheni ozithanda ngayo. Kusho ukuthi nawe uyahlabeka xoba bona bakamakhelwane. Ubona ba ngeke abambo bovele babe nezinto ezishushu abakamakhelwane. Amen. Okusho ukuthi lo mthetho upromoter ukunakekelana ngoba wena xa unento unceda umakhelwane ongenanto naye xa enento unceda wena ongenanto. Amen. So kukhona ukuncedana kumakhelwane. It's not like wena uyonceda umakhelwane kuphela. Nomakhelwane kukhona into azokunceda kuyo. Nomakhelwane angathi hey have ndinomakhelwane oright uyazi uhlale ndinceda kodwa ngeke umakhelwane uyasebenza. Make akakabuye mani ndimklinele iyadi yakhe. Ngeke umakhelwane athi endinceda kangaka iyadi yakhe ibe nje. Athi hayi make ndiyosika ingca. Athi hayi make ndiyoklina ntoni. Yindlela abonisa uthando kumakhelwane wakhe. Amen. So we need ke bazalwane oluthando uThixo makasincede because lunzima. Amen. Lunzima oluthando lokuthanda bani umakhelwane. Amen. Khosifundele uJohn 15:12 uthini uYesu. John 15. Uthi pha this is my commandment. Nanko ka Yesu kumthetho. That you love one another as I have. uYesu ke ngokuza ngokwesithathu lo ka Yesu uthi yena andithi uthe uThixo uthanda uThixo inhliziyo yakhe ngomphefumulo wakhe uthi athi owesibini ngokuthanda umakhelwane nilibe equal. Ufuna equality uba kube khona ukulingana. Then lo ka Yesu unzima ke lo ka Yesu ngoba uthi uYesu ke ngoma siba masithande abanye abazalwane ngale ndlela sithande ngayo. Inzima ke le ndlela sithande ngayo uYesu. Iyona inzima kakhulu because indlela asithande ngayo uYesu yile isihlanganiseleyo namhlanje. Usithande kangangokuba ude wanikela ngobakhe untoni. Uyayibona ke leya inzima yobana uzawunikela ubomi bakho ngenxa yomzalwane. Lolu thando walo xa isithi uYesu this is a new commandment that I give you. Uba nithini you love one another. So uthanda ngoku na ngendlela uYesu athande awuthandi ngale ndlela othanda ngayo umakhelwane. So which means umakhelwane ubuphansi noko xa kuziwa ku one another. Amen.
So one another umthanda yena ngalendlela uYesu iya sacrifice into ka one another. Inelahleko. Amen. Oqhubeka uverse 13 uba uthini uYesu. Uthi greater love has no one than this, that to lay down one's life for his friend. Akukho namnye unalo uthando olungaphezu kolu lokuba ubomi bakhe abuncamele izihlobo zakhe. Sacrificial love. Amen. Luthando uYesu bekuculwa apha. Belithi iculo belini. Belithi iculo beculwa ngubrother Khohle. Khangela umsindisi ebethelwe hayi uthando olungaka lokuthi ya lolu ke uYesu athi masithande ngalo olu lokuthini lokuncama lokudela obethu ubomi. Amen. Meaning that kungenzeka elifeni yakho ungayifumani comfort ngenxa into bana uphokoze ubomi bakho wabuphokozela abazalwane. Amen. So lolu ke utata asifundisa lona apha eChristian family lokuba masithandane masibe noluthando lokusacrifice. Amen. So lusistandard eliphezulu. So lento inothando iphezulu kakhulu. Amen. Anga uThixo angasinceda because singatsho sishumayele sithethe ngalo singqine ngalo but xa sekuziwa ku practical. Amen. Ya kube nzima ukulubonakalisa. Amen. Because oluna luka Yesu lolu liyacinezela ingxaki. Olu luka Yesu uthando lokuthanda lutheni liyacina because nguwo obulalekayo. uYesu kufa yena efela abantu okokuqala uYesu akenzanga nto. Amen. Then ufela isono engesiso esakhe. Amen. But kufanele afe ngenxa yontoni yothando. Uthando olukhulu. Amen. Then khosifundele ke uRomans sezodlula apho othandweni. uRomans 13 8 uverse 8 ncwadi yamaRoma 13 inzima into yothanda. Neshow zazike zakhona eTV kudala kuthiwa ngo all you need is love. Zasho zohluleka. Wacabala alikho sustainable noluba belu advertise. Amen. Uthi phaya musani ukuba natyala lanto omntwini. Yo. Xa kangaka sothi ungabi namatyala ebantwini. Lingelilo elokuthandana kuba omthandayo omnye uzalise umthetho. So kuthiwa uPaul xa ibhala uthi abazalwane khanehlisela amanye amatyala la okukweletana. Kodwa makebe into elona ityala malibe phezulu. Makube lityala lothini? Lothando. Then ngicela uqhubeke. Kuthiwa ke luzalisa umthetho uthando. Ngicela uqhubeke ke sibone uba yiphi le mithetho. Kuba oku kuthi uze ungakexezi. Uze ungabulali. Uze ungebi. Uze unganqini buxoki. Uze ungakhanuki. Nokuba right nokuba kukho umbi umthetho uhlanganiselwe
kweli lizwi lokuthi uze umthande ummelwane wakho ngoko uzithanda ngako. Amen. So le mithetho iphaya kwimithetho elishumi. Amen. But that is why uYesu xa zange babone abaFarisi uba uYesu uthathe imithetho elishumi wayenza umthetho oyi-1. Amen. Because eyamithetho, if ummelwane wakho musi uyamthanda ngale ndlela ozithanda ngayo, andithi wena ufuna unkosikazi wakho akeqeze, ukeqezelani pho nokwamakhelwane wakho? Amen. Imagine nje kwayimeko apho ungeva sekuthiwa inkosikazi yakho iyakeqeza, but why wena unesibindi sokuyokeqeza nonkosikazi womnye umntu ngokwamakhelwane wakho? Amen. If wena awufuni ukubulawa, wena lo awufuni ukhala ngongakhala inyembezi xa ungabanjwa kuthiwe siyakubulala, umbulalelani pho omnye umntu? Amen. Ungebi uba uyayazi inhlungu yokulahlekelwa, awuthandi ukulahlekelwa, awuthandi ukushiya imali yakho uyibone seyingekho ibe ingakazi benenyawo. Amen. So webelani? That's the question. If you really love umakhelwane, ithi thanda umakhelwane ngale ndlela otheni ozithanda ngayo. Uba uyayivuyela into yobana ufike i-airtime uzigqibela une-100 ye-airtime, ufike seyisithi you have insufficient funds to make a call, uyidlelani pho i-airtime yomntu engakuphanga? Amen. Abantwana bakleva ke ngoba bafike bakushaya ngo-hotspot, bazihlale phana efowuni zabo. Uziva uva sekuthiwa wena usekuhambe u-5 gig wedatha, uthi ayibo yintoni le bendiyidownloada? Kanti uhleli nje kukhona abantu abazincukuthu batsala apha kuwe, bahotspothe apha kuwe, bathatha idatha yakho. Yayibona? So ngamasela awo, because akacelanga musa, akanikwazanga access uba hayi ungahotspot. Yena nje uthe khawuthi ndibona ifowuni yakho mama, wayicofa ono hotspot, uzatsho kuqala wathi ayithatha. Wena uyatsho uba akhange agqibe nditsho ne-5 minutes eyiphethe ifowuni yam, ngeke ibe nguye odle idatha, kanti hayi uhleli kuyo ngqo. Amen. Now ithi ke ngokule nto uthini? Ungebi. Ibe abuhlungu ke ukuve apha ecaweni kuthiwe hayi erezi kwebiwe imali. Akayenzeke nonto. Xa sihlangene kanje uvela uve kuthiwe hayi erezi khona umntwana apha olahlekwe yi-200. 200. Shukuthi wohlulakele lo mntu kulomthetho, because ebengeke onwabe naye ezaze ne-200 avela afike sene-empty spatch, ibe wese omnye ebe neso spatch. Aqonda hayi man soze ndisithathe. So ithi le nto awukabi ngumzalwane, awukafikeleli kwilevel yothando, because yenziwa luthando le nto yoba uthini ungamebeli omunye umntu. Amen. Kodwa xa ungenalo uthando lukaThixo uzobebela abantu, bazolila abantu beliliswa, uthi unyamezele embhemi selila ke ngoku sekude kwatshiwo apha ngaphambili awuyiphindisi nokuyiphindisa. Uyazibona uba ungumntwana kaSathane xa usecaweni. Ujongeni awunayo le value yothando, because if ubunayo le value yothando ubungeke abanye bave bathi ngokwayibona imali isiwa kuwe mama uZibo enyathele. Ngoku umntu azulayo apha akhangelayo uyayazi uyithathile imali. And ukuzuyilwe le nto vele ukhwaze ngokuyisawa, hey nantsi imali isiwe. Ithi ifika ingcingane usithi uyayidinga nje ube somkhwazela umntawo womntu uba nantsi ifowuni yakho itheni isiwa. Amen.
But sine challenge yoba ke ngokuna asifikeleli kule level yothando lokuthanda umakhelwane wakho, because sithi esebelena andikaze ndibone mna kusithiwa ilantuka ezilwanyana nje idonki kudwa hayi zebelene enye idonki lebe umntwana welinye yilapha kuthi. Amen. Uze unganqini buxoki, uze unganqini. Hey, uyayibona akakho nto inobuxoki angathi yi-social media. Amen. Zitrende ke izinto kanti false information. Nawe sofika waphosa pha wa-comment. Amen. So ubungqina abantoni bobuxoki. Yo iyabona ke le genge thina ke sidilana napha esikolweni. Ikixoke tata uJ axoka umntwana athi yo tishala ndiyagula. Ubona uba hayi naku umntwana esifa. Anigijimi nani zimpangani. Hayi makalantuke makanikwe i-sick note aphume aye ekliniki. Fortunately thina sicakwe ekliniki. Kanti umuntu ulindiwe ngapha lisoka lakhe. Ulinde lisoka lakhe ngapha ngasekliniki. Amen. So sinabantu abangamaxoki. Amen. Hayi kona ukuxoka kodwa uthi uxoke uthi uyakholwa ungakholwa. Senje uyazazi ngqo uba wena utheni awukholwa, but uzosiqhatha uzothatha nale mic. Inhloni zayo yaphi? Amen. Zayaphi inhloni uma ungathi uzothatha nemic yasecaweni uzoma ngaphambili urekhodiwe ku live. Amen. Ube nesibindi sokuthi uxoxe eSouth Africa uyaqonda lo live udlala umukelwe nangumuntu osegoli worldwide, because nomuntu overseas angayibukela lento akumamele kanti uyaxoka all along. Amen. So i-level usathana sekubeke kuyiphezulu kakhulu. Wafumana ipromotion yoba ungathi uthi uyoxoxa nasecaweni. Waqala ke ezintweni ezincinane uxoka pha ekhaya. Amen. Lento utata udla ngokuthi umntwana xa enze into okay eyona nto kufanele ipanishelwe kakhulu kukuba athi sebuzwa ngayo axoke. Amen. Because kaloku kufanele umuntu xa enze into erongo akhawuleza athini abonakalisa uba uyazibona utheni urongo. But ke ngoxa izothi ngosenimbuza uba hayibo lento uyenzeleni, hayi khandiyenze mina. Kufuneka uba izani ke ngoni hamba niyofuna ubungqini. Niyogumba ubungqini uba kofunwa nasezikhamereni uba ube ndawoni wenzeni, kuvele ezikhamereni hayi nguye nje kuthiwa nguwe lo hayi ayindimi. Yebo. So ubona ba lo muntu uphila impilo yokuxoka. Amen. But athi ke ngokunaphaya uze ungakhanuki nokuba uze ungakhanuki, meaning that ungayinqweneli into yommelwane ungabi greedy. Amen. Ikakumbi ke le abantu abangomama kudla ngokuthiwa tata uZibi baye basifake kwingxaki uba yo ubonile uba basistezi ngapha kwamakhelwane hayi nami le ndlu ngosendifuna ube sistezi. Uthi usagqiba ukwakhe ezo stairs uthi hayi ke at least sesiyi-achieve. Kuthiwe yo ubonile ikhabhathi bazitshintshile. Yonke into ekwamakhelwane uhlale eyogoma kwamakhelwane. Xa ekwamakhelwane akayanga ngenhliziyo emhlophe
anditsho bazalwane into enhle kwamakhelwane ngeke uyenze kwakho, but ke ngokuna xa uzode caba ukwi-competition ikhaya ulifake kwi-pressure ngenxa yento yobana ukhompyutha nomakhelwane, yonke into enziwa kwamakhelwane angangenziwa kwakho. Amen. Ungumntu ohlala ekhanuka yonke into epha kwamakhelwane. Umakhelwane uthenge i-big screen ye-TV engaka, qonda uba yu ncaku le bendinayo, nami ndifune igcwala udonga yakwamakhelwane. Amen. Now ufumanisa uba ke ngoku kuyo yonke le mizamo akumandanga ke ngoku because okanye le TV ingcwele udonga umakhelwane beyibhajetheni, nina nize nikhava isikolo, so nayilanda ngetyala. Umakhelwane upholile wonwabela i-TV yakwakhe, nina nikhamile. Yayibona ngoku imane ngoqho ngenyanga nale TV hayi isanomkhinkqi. Amen. Because wenze into out of, so ithi ke ngoku lento singabazalwane masikhule othandweni, masikhule othandweni as a value yoba sibe godly. Umakhelwane simthande ngalendlela esizithanda ngayo, simthanda uThixo ngenhliziyo yethu, simthanda uThixo ngomphefumulo wethu, simthanda uThixo ngamandla ethu. Amen. Sizinikele ngokupheleleyo kuThixo. Amen. Ndanduziba utshonga ke ngokuba ndizawuqhuba until nini okanye ndizoshaya ezikaPaul. Uyuthika abe. Amen. Okay ke bazalwane, senzohlala phansi. Badla ngokuthi abashumayeli as I'm about to close. Bashumayeli as I'm closing. Sengiyavala. Ashaya 30 minutes. Amen. Masithethe ke ngeholiness. Holiness. Yenye ye-values zikaThixo, yenye zezitandard zikaThixo. I'll just have 2 verses kwincwadi ezimbini, uPeter noHebrews. Cela sifundele incwadi ka1 Peter chapter 1 verse 15. Holiness. Holiness. Ifunda ngohlobo ithi nithi ke ngokwa awufaka ulandiwa mfowethu u96 esimvuzo thi ya kwinto yonke yibani ngcwele kaloku uThixo onibizileyo ngcwele kwinto yonke utata ke kwasifundisa ngale lantuka esithi ethetha about areas where you should be holy. Amen. Esithi ungumzalwane kwintetho yakho iba njani, iba ngcwele. Be holy in your speech, be holy in your action, be holy in your reactions, be holy in your intentions, and be holy in your thoughts. Yes, in your thoughts. Amen. Ube ngcwele. Amen. Iba ngcwele kwingcinga zakho. Amen. Ungenzeka kuba ingcinga zakho awukho ngcwele kwingcinga zakho, ungumuntu ocinga uThixo. Okay, uThixo ungcwele. Andithi yatsho pha uthi usibizele ekutheni kwinto yoba masibe njani, masibe ngcwele ngokuba yena unjani, angeke umtshintshe. Then ke ngokufuneka wena ulwile, you train yourself uba ube njani, ube ngcwele. Uzitraina ngengcinga. Amen. Because umuntu kuyenzeka ehlela apha nje kanti ingcinga zakhe
zingcolile. Amen. Yilento athi uYesu, umuntu akangcoliswa into atheni ayityayo, kodwa ungcoliswa yintoni? Because into ephuma pha kuye iphuma kwiingcinga. Amen. Iingcinga zakhe xa sethetha uexpressa iingcinga zakhe, into ekade unawo thuba yho kanti ndihlela apha cakwakhe kanti undicingela into embi kangaka. Amen. So ii-thoughts zethu, iingcinga zethu ezisenhliziyo, ukujula kwenhliziyo zethu makube holy. Amen. Because umuntu umbona sesenza into kanti into kudala wayenza ngengcinga. Amen. So yilento ke ngokuthiwa sona nangokucinga, ngoba yena uThixo ukukhona indawo kuve kuthiwa uYesu ezazi ke ingcinga zabo. So uYesu yena wayekwazi ukubabona uba noxa bethetha ngohlo but iyababona ingcinga zabo, angazinikeli kubo ngoba uyazibona ingcinga zabo. Amen. So you must be holy with thoughts zakho. Amen. Ucinga ntoni? Amen. Uba ngake kudlalwe ifilimu ngezingcinga zakho, ungathanda basibukele sonke. Amen. Ya into oyicingayo icinga uba ubuThixo bengavelenze imagic yakhe ubone idisplay apha ingcinga kubhalwe pha thoughts zikatata uDlelanga sithiwe ziboniswe live. Amen. So i-speech sakho, you must be holy kwintoni? Kwindlela othetha ngayo. Amen. Indlela othetha ngayo mayitsho nyani uba hayi noba utsho ngumzalwane kuthi hayi kodwa indlela athetha ngayo kona hayi uhlukile yena. I-speeches sakhe siyatsho kona uba akasosifundiswa kuphela kodwa ikhona into. There is holiness. Amen. Then i-actions, indlela owenza ngayo. Amen. I-actions zakho kwakuthiwa ke action speaks louder than words. Indlela le owenza ngayo, i-actions zakho siyayibona yona lento oyitshoyo kodwa hayi ngeke ayidibani ne-actions. Siyakuva wena kona uba ungumzalwane kodwa hayi ngeke ngoku usowabuya une-actions ezifani, usewangumuntu ngoku na o-actor fani. Amen. So i-actions zakho mayivele holiness in your actions. Makuvele ubungcwele kwintoni? Kwi-actions. I-reaction. Xa uphoxiwe, xa ubufeyisene nomuntu makuvele uba holy ngendlela oreacta ngayo uba hayi wamatha noko sisi sodwa usawuvele ube nje kaloku wena ungayenziwa lento. Amen. Wawusisiqhwaga selali kodwa ngenxa yento yobana ungumntu ngokuna ogcwele i-holiness, onobungcwele, uthi noba umuntu sekwehla ubonakale ureacta ngendlela naye emtyhafisayo. Ngoba seze ukubona umuntu eze eqonda uba sekukremile uba uzothi ndithi uvele umtwiste ungayi kule programming yakhe, then umbone ethi loqo uba akandiphikisa nondiphikisa waxolisa nje akathetha nokuthetha. Amen. Your reaction. Amen. So zikhona ezinye izimo ezithi zifuna ubuphendule kodwa uthini ungaphenduli. Amen. The way oreacta ngayo kwi-situation. Amen. So ne-intentions zakho, you must be holy even in your intentions. Amen.
uthi xa wenza into ube holy kwi-intentions. Xa wenza into uyenze ngengqondo ephiyo, ungenzi into kanti une-intentions ezi-wrong. Amen. Uyenze into kanti unenjongo zobana masithi ngoku na ubone uMels esenza into e-wrong. Yabona? Now xa uyoyiripota uyiripota with intentions uba lo mzalwana athini alungi, hayi nge-intentions zoba ya okwathi ngale moto kunini esiphakamele ya ndiyifumene into ezokimthiloxo. Uyayiva be-right le nto yenzayo yokuba umripoti umzalwana onxaxhayo, but ke ngo-intentions zakho zoba ndifuna kathi loxo kudala ndimbona ubuhambela phezulu ndimfumene. Le nto uyisebenzise as a weapon yoba le nto ilapha kuziva ya uqonda uba kwayena ngoku usilwane uziva ehambela phezulu, but ke ngo-intentions zinjani zirongo. I-right yona le nto yenzileyo, but ii-intentions zakho azikho pure. Amen. Then ngicela kusifundele uHebrews sesothandaza kuHebrews 12 verse 14. I think familiar. Ncwadi yamaHebhere. Kwinto yonke yibani kaloku uThixo unjani onibizileyo unjani. Ndise kuPetros? Hayi ngeke ndithi nguHebrews 12 lo Hebrews 12 okanye akasekho. iBhayibheli zininzi iBhayibheli ezivelayo. Fike ezinye ichapters sezingasekho. Work at living in peace with everyone and work at living a holy life, for those who are not holy will not see the Lord. Inzima ke. Hlalani noxolo nabo bonke abantu. Yibani nyulu kuba ngaphandle kobunyulu akukho mntu uyakuyibona inkosi. Amen. So ke bazalwane zibalekile ezi values zikaThixo, uthando nantoni neholiness. Uyayibona ke yevele indoyikise le uve kuthiwe ngeke umbone uThixo. Amen. Kaloku into esihlanganisileyo bazalwane kuba sithi xa siphuma apha emhlabeni siyobona uThixo. Amen. So if ke ngokuthiwa njengoba kuthiwa masisebenzele uba holy, masibe ngcwele, uba siyohluleka ukuba holy, it means asiqualify ukuma phambi koThixo. Amen. Of course bazalwane we know into yoba utata udla ngokutsho uba sisindiswe ngobabalo. Amen. So akukho nto ebesinokuyenza isenze sibe ngabantwana bakaThixo. But ke ngoku njengoba sesingabantwana bakaThixo kuluxanduva lethu uba noxa singeke sifike kwistandard sikaThixo, but kuluxanduva lwethu into yoba let's try our best uba masibe njani, masibe ngcwele. Amen. Makasincede ke uThixo as abazalwane kule nto yoba sizama ukuba godly, sizamele into yokubana sibe ngcwele phambi koThixo. Amen. So ithi ke ngokule nto bazalwane asizuvele silale sivuke sesingcwele kuba singabantwana bakaThixo. Amen. But kufuneka sisebenze ntoni ubungcwele in our lives. Amen.
So ithi lento kufuneka umuntu nomuntu azijonge azimise phambi koThixo uba Thixo ndincede ndifuna ukuba ngcwele. Amen. Ewe kona kuThixo siya kuba sixolela izono ngoYesu Kristu. Amen. Then thina sixolelwe ngoYesu izono zethu. Amen. But ke ngoku na njengoba sesixolelwe ayithi lento masiphindele kwi-state ebesikuso. Ithi ke ngoku lento masiqhubeke ngosizame our level best uba sime phambi koThixo sinjani. That is why esithi ke phaya kulantuka uthi phaya yibani nyulu. Uthi phaya work at living in peace with everyone and work at living a holy life. For those who are not holy will not see the Lord. Ithi ke ngokulento ithi lento caba ukuba holy into engumsebenzi ekufanele wasithini siyawenza. Amen. Awuzuvele kuthiwa hayi ke usinisiwe you are holy then uvele uziphindele uyodla amajuba hamba uzijolela ulingenile uthathile itikiti lokuya ezulwini. Ilahleko eyo yegospel. But ithi ngokulento xa sesifumene uYesu masisebenze ntoni usindiso lwethu. Sisebenze ntoni iholiness. Amen. So ke iholiness angeke sibe nayo singawazi amazwi kaThixo, singazazi izinto uThixo athe masingazenzi nezinto athe masizenze. Amen. Ngicela siphakameni ke bazalwane sizothandaza. If uThixo wake wabona abantu emhlabeni bengekho ngcwele during the time ka Noah. Amen. Kodwa wathe ukhangeleni kwakhe wafumana umuntu emhlabeni. Into endifuna ukuyitsho into ethi it is possible ukuba semhlabeni uphile impilo engcwele phambi koThixo. Amen. Uhambe phambi koThixo ukuve xa kubaliswa ngekumkani kuthiwe ikumkani ethile yaphatha yenza okulungileyo phambi koThixo yade yawungcwatywa. Kuthiwe enye yaphatha yenza okungalunganga. Amen. So i-actions zethu phambi koThixo uzijongile. Amen. Izulu lona sizulu ingena ngemisebenzi kodwa once sibe ngabantwana bakhe uThixo uqala ajonge ke ngoku uba sihamba njani phambi kobuso bakhe. Amen. So awukwazi ke ngokuthi usindisiwe then ungayiqwalaseli indlela ohamba ngayo phambi koThixo. Amen. Makasincede uThixo bazalwane kwesisizukulwana apho ubungcwele bungasunyayelwayo, apho size kuThixo zosinika izinto zethu sitsho sihambe sibe ngabazalwana abafumaneka bengcwele kuThixo. Amen. Sibe ngabazalwane abanothando. Amen. Uthando according to God, not uthando according to the world. Thanda umakhelwane, thanda umzalwane wakho ngalendlela uYesu asithande ngayo. Amen. uThixo usithandile wanikela ngoYesu ekuphela kwakhe amzeleyo. Makasincede kuThixo ezi values zibe khona empilweni zethu, sibe ngabazalwane abakholisekileyo phambi koThixo nonelisekayo uThixo xa ebabona. Ngicela sivala amehlo bawuyingcwele Thixo wethu. Siyabulela kakhulu Nkosi yamakhosi, izwi lakho lingcwele liphilile linamandla, ngalo siyaphiliswa siyahlanjwa izonweni zethu. Moya oyingcwele Nkosi yamakhosi asigqibelelanga phambi kobuso bakho kodwa siyanqwenela Thixo wethu oyingcwele
ukuba sibe ngabagqibeleleyo Thixo wethu namandla, sifane noDavide athi umbhali xa ebhala akube lifezile icebo lakho walala koyisemkhulu. Masithi sidlule emhlabeni Thixo wethu namandla, sifane noStefane abathi Nkosi bequlutywa ngamatye kodwa babona kazimulo yakho. Sincede Thixo wethu namandla ukuba bakhona abantu abaphila emhlabeni, ukuba baphila Jehova bahamba ngobungcwele phambi kobuso bakho. Sincede Thixo wethu that in our lifetime sibe ngabantu abazophila ngobungcwele Thixo wethu namandla onke. Sincede Jehova silibandla lakho lase-Christian Family, sibuyisele Jehova ubungcwele endlini yakho Thixo wethu namandla. Uthi ingcinga zethu zibe ngcwele, ntetho zethu, ucinga kwethu bengcwele phambi kobuso bakho Thixo wethu namandla. Sithi i-actions zethu Nkosi yamakhosi zixele okokuba singabantwana bakho bawuyingcwele. I-reactions zethu Thixo wethu namandla must really confirm okokuba singabantwana bakho. Siyabulela Thixo wethu olungcwele, nasemalanga Jehova sithi ufanele ludumo, ufanele ukubongwa. Akekho uThixo onokulinganiswa nawe. Impilo yethu iyalibonga iyalidumisa igama lakho. Dumo lonke lukufanele ke Jehova. Siyabonga Thixo wethu oyingcwele, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen.